This guy was dreamt for me, and I was dreamt for him. This guy has danced for me, and I have danced for him. This guy has cried for me, and I have died for him. Many miles, many roads I have traveled, falling down lonely ways. Many hearts, many years have unraveled, leading up to today. This guy has prayed for me, and I have prayed for him. This guy was made for me, and I was made for him. Many miles, many roads I have traveled, falling down many hearts, many years have unraveled, leading up to today. I have no regrets, there's nothing to forget. Ah oui, on était là. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white duck sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years can a mountain do? Parle, vieille machine, parle! Secoue-toi les tripes! Longue route du manuscrit, ligne blanche des mots, ramène-moi dans la patrie de Marcel Proust, d'Arthur Rimbaud, et de mon lointain ancêtre, le Brise de Kerouac. Tout là-bas dans le Far West, en terre d'Armorique.
Ça faisait déjà longtemps que ça n'allait plus dans ma tête. Mais j'ai quand même fini par craquer. Pendant le cours de la prof d'histoire. La vieille Madame Spencer. J'ai bien cru ce jour-là que je l'ai la jeter par la fenêtre. Jack Kerouac. J'aimerais maintenant faire entendre à vos camarades les choses intéressantes que vous aviez à nous dire à propos de la naissance de la civilisation américaine. Sujet sur lequel nous avions pourtant passé tout un trimestre. Y voyez-vous une objection? Elle disait ça avec une de ses points d'ironie. J'en pouvais déjà plus, j'avais trop envie de faire du gruyère de sa petite face de souris blanche. Non, madame, je n'y tiens pas plus que cela. N'ayons pas de fausse modestie, jeune homme. Vous ne voudriez priver vos camarades de votre prose. Vous nous feriez perdre à tous un plaisir raffiné. Nous y voilà. Les populations qui sont arrivées sur les terres américaines avaient des fleurs de mai dans les cheveux. C'est pour cela que le bateau s'appelait Maypower Flower. Très astucieux, Mr. Jack Kerouac. Très astucieux. Ainsi, vous croyez pouvoir nous faire rire? Ah! Il va pas bien celui-là, le pouvoir des fleurs. Mrs. Spencer, faites donc comme nous tous, ne vous occupez pas de lui. Tenez, puisque c'est le sujet, la problématique comme vous dites, eh bien j'ai décidé de vous offrir un gros bouquet de fleurs. Vous êtes notre star, sans les paillettes. On s'est cotisé, mais c'est un secret. Mes parents qui vous ont eu comme prof disent que vous incarnez la règle et la bonne conduite, et que tout le monde devrait vous ressembler. Vous savez, nous adorons votre petit tailleur noir et vos ballerines. Trop classe. Je vous ai vu sur la photo de classe, vous étiez trop belle. Mon père qui vous a eu comme prof dit que vous incarnez... Mon père ne veut pas que je le dise, mais il était amoureux de vous. Qu'est-ce que tu crois? C'est beau la vertu. Mrs. Spencer, je serai votre chevalier servant et je vous défendrai jusqu'à la mort. On vous adore, Mrs. Spencer. Oui, Ah oui, on on vous vous adore, adore, Mrs. Mrs. Spencer. Spencer. Elle s'arrêta de lire et abaissa ma putain de copie. Elle eut un de ses sourires crétins en direction du reste de la classe. Je commençais vraiment à la détester. Vous savez ce qui va vous arriver à présent, misérable petite vermine? Vous allez vous mettre à genoux. Vous allez ramper. Vous allez me supplier. Vous allez me suivre. Vous ne pouviez plus l'arrêter. Elle flambait comme un feu de bengale, la vieille Vic. Alors, ça m'a monté à la tête. J'ai escaladé la table. J'ai crié de toute ma force, à toute la classe des boulons, et à Mrs. Spencer, la vieille gardeuse de chèvre. Écoute-moi bien, Spencer. C'est du Walt Whitman et c'est un poète que tu ne pourras jamais comprendre. Avec toute ta géographie et toute ta morale. Accrochez-vous, les jeunes. Ça décoiffe. Allons, la route est devant nous. Route! Que papier reste blanc sur le pupitre. Papier. Le livre fermé sur la tablette. Tablette. Que les outils restent dans l'atelier. Atelier. Que l'argent reste à l'abri du gain. Gain. Que s'arrête l'école. École. N'écoutez pas le cri de l'instituteur. Cri. Laissez le prédicateur prêchant sa chair. Chair. Et laissez l'avocat plaidant la cour. Cours.
n'y a que Dean qui puisse voler à la hauteur de Walt Whitman et d'Arthur Rimbaud. Dean. Mon copain Dean. Dean, c'est un gars de l'Ouest. Un gars de la race solaire. Spencer peut pas le sentir, lui non plus. Elle et ma mère ont toujours voulu me mettre en garde contre les histoires que j'aurais avec lui. Je m'en fiche. Dean, c'est mon Sunset Boulevard. Je devine déjà que, quelque part derrière lui, il y aura forcément des filles, des visions et des projecteurs. Tout, quoi. Bah, Dean, qu'est-ce que tu fais là? Bah, tu vois pas ça? Ça s'appelle la fureur de vivre. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Hein. Des cafés tapageurs aux lustres éclatants. On va sous les le vert de la promenade. Lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle aux petits airs changeants. Shabadabadam, shabadabadam. Na-na-nam, shabadabadam, shabadabadam. Na-na-nam, shabadabadam, shabadabadam. Eh, dis donc, Ombre, j'ai comme l'impression que t'as pris un coup de réverbère. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. Par la nature, heureux comme avec une femme. Par la nature, heureux comme avec une femme. D'où ça vient? C'est génial. Oh, ça! C'est juste un vieux poème du cow-boy que j'ai appris un jour à Sacramento. Sacramento? C'est où cette ville? Eh bien, c'est là, dans l'ouest. Eh, ça fait une sacrée distance de New York. New York? New York is over. And now, new worlds, new girls, new friends, new look, new life for you, Ombre. New life à New Orleans. New Orleans, Memphis, Tennessee, Salt Lake City, El Paso, Texas. Arizona, cactus, sable, scorpion, et serpent à fenêtre, et c'est le sable du Pacifique de Los Angeles à San Francisco. Et si t'es là à Vegas, fais gaffe à ta passe. Bandit manchot, Blackjack et Jack Kerouac. Pas les mains. À Seattle, À Seattle, c'est que je me sens un peu seule. Pool, Lonesome, Cowboy. Reste à Boston, là, il y a de la bonne. Eh, mademoiselle, je peux m'asseoir près de vous? Faites donc ce que votre corps vous commande, jeune homme, c'est enfantin. Une explication? Voyez-vous, tel que vous m'appréhendez, je suis assise sur un banc. Or, un banc fait partie de ces objets intrinsèquement destinés à recevoir des corps punés. Par conséquent, vous pouvez certainement expérimenter avec goûter la valeur intrinsèque de ce banc. Il se trouve en l'occurrence que je détourne un petit peu l'usage premier de ce banc, puisque du fait de sa situation à l'air libre, il me sert surtout de tremplin à la lecture et à la méditation. Ouais, certainement. Et qu'est-ce que vous lisez? Si je voulais être désagréable avec vous, je vous dirais à la manière de Shakespeare que je lis des mots. Words. Mais le printemps me met de douce humeur. Ce que je lis? Non. C'est trop compliqué pour vous. C'est de la philo. Ce soir, j'ai un exposé à faire au professeur et à la classe. J'ai invité papa-maman. Mon sujet, c'est Platon. Je l'avais présenté pour intégrer l'école d'Harvard. Je veux bien jouer à l'examinateur si ça vous dit. Non. Je ne plaisante pas avec ça. Voyez-vous, j'ai un oncle haut placé en politique. Il m'a fortement conseillé de bûcher sur les grands textes de Platon. Les paroles de mon oncle sont un peu paroles d'évangile dans la famille. Le monde est une caverne, ma belle Rebecca, et toi tu es le soleil. Je ne veux surtout pas le décevoir, puisque je me sens en effet assez solaire. Platon explique bien cela dans ce livre. Désolée, j'ai jamais lu de philosophe, mais je demande qu'à apprendre. Vous seriez une excellente professeure et je serais votre élève discipliné. Demandez plutôt à l'un de ces philosophes néo-péripatéticiens, disciples d'Aristote. Quant à moi, je ne suis pas assez péripatéticienne. Pardon? Voyez-vous, vous êtes, comme votre ami d'ailleurs, que je voyais s'agiter là, il n'y a pas cela 5 minutes. Une ombre, une apparence. Vous n'êtes pas dans la vérité, vous êtes dans l'illusion. Voyez-vous, ils bougent, ils tapent des mains, ils allument des briquets. Tout cela produit des ombres sur les rideaux. Et vous croyez que ces ombres sont la réalité? Erreur. Ce ne sont que des projections de votre esprit. Moi,
J'ai déjà fait tomber le rideau. Moi, j'ai déjà vu ce qu'il s'y cachait derrière. J'ai déjà plusieurs années d'avance sur vous. Peut-être qu'un jour, vous serez un obscur employé travaillant au fond de mon entreprise à l'enseigne lumineuse. Continuez vos pantomimes avec votre amie marionnette. Un jour, vous vous souviendrez de Rebecca. Laisse tomber, Jack, c'est pas une fille pour toi. Allez, viens, suis-moi. I just want a lift out of New York. Please, give me a lift. Allez, viens, je vais t'emmener voir ceux qui manient notre vie. Les petits poussés rêveurs, les vagabonds du rail, les hobos, les beatniks, les junkies, les hippies, les fileurs d'étoiles dans les immensités bleues. Ceux qui ont une grosse bagnole et qui ont un pétard dans le moteur. Ceux qui ne disent jamais pouce et qui ont le pouce en panneau signalétique. Ceux qui ont la route dans le texte et le rude dans le sexe. Ceux qui ont les veines bleues jusque dans la cartouche. Ceux qui font se hérisser les cactus dans les grands déserts. Go west, far away, San Francisco, California. Go west and go south to Mexico. Vayámonos a la fiesta de Mexico, hombre. Time keeps moving on. Things, they turn away. I keep moving on, but I never found out why. I keep pushing so hard, the dream I keep trying to make it right to another lonely day. Hey, salut tout le monde. Viens, Jack, je vais te présenter mes potes. Hey, ravi de faire ta connaissance. Voilà, c'est Joe. Joe. Joe, c'est le beau gosse de la bande. Dommage qu'il plane la plupart du temps et qu'il ne s'envoie en l'air qu'avec de la fumée. Certes, il y a l'herbe, mais il y a aussi mille autres façons raffinées de prendre du plaisir. Vois-tu, beau gosse, le plaisir, c'est sur les lèvres, dans les frissons des narines et sur le bout des ongles. Pas seulement dans la cigarette. Écoute-moi quand je te cause, Joe. Je suis plastique, esthétique, fantasmagorique. Fais pas gaffe à ce délire. Joe est la plupart du temps en pleine mouvance spirituelle. Autre adepte de la mouvance, je te présente, Sappho. Salut, ça va? On t'offre un verre? Tu veux un joint? Après seulement on pourra causer. Laisse-moi au moins finir les présentations, Sappho. Et puis, si tu veux mon avis, reste sur le divan. Et moi, on m'oublie? Mon nom est Gabrielle. Gabrielle avec un seul L et deux L dans le dos. Gabi pour les intimes. C'est pas parce que je suis inclassable qu'il faut tout de suite me laisser de côté. T'es pas mal, mec. J'adore ta petite gueule effrontée, tes airs de sale gosse. Quand je te renifle, je me dis que t'es une bonne cam, qu'on va bien s'entendre tous les deux. Une bonne cam? Quel beau parleur, ce Gabriel. Enivrez-vous, les camés. Moi, on m'appelle Batoï, mais mon prénom c'est Iris. Et elle, c'est Anna, la face B du charmant Ed Dunkel. Toujours dans la musique et lui, toujours dans les mots. Où est-il passé, le fantasque Ed Dunkel? Derrière le masque des mots et le masque des sons, tel le signifié et le buisson des signifiants, me voici, Ed Dunkel, en chair et en os, en son et en mots. Te laisse surtout pas impressionner par toute cette petite bande, Jack. Vas-y, lance-toi. Bah voilà. Moi, ce que je voudrais vivre, c'est une grande aventure. J'étouffe ici à New York. Les parents, les profs, les filles, la société. Je voudrais tout changer. Que s'arrête l'école. Que les outils restent dans l'atelier. Que s'arrête l'école. N'écoutez plus le cri de l'instituteur. Que le papier reste blanc sur le pupitre et le livre fermé sur la tablette. Que les outils restent dans l'atelier. Casse, école, plaque, papier, tape, tablette, jette atelier et what? Casse, école, plaque, papier, tape,
Tablette. Tablette. Jet atelier et Walt Whitman. Jet atelier et Walt Whitman. Casse-école. Casse-école. Plaque papier. Plaque papier. Tablette. Tablette. Jet atelier et Walt Whitman. Jet atelier et Walt Whitman. Casse-école. Casse-école. Plaque papier. Plaque papier. Tablette. Tablette. Jet atelier et Walt Whitman. Jet atelier et Walt Whitman. Vois-tu, Jack, la musique compte beaucoup pour un public. On aime le rythme, on aime le beat. Comme l'indique Nelson Arthur Rimbaud, la musique ouvre en moi un opéra fabuleux et favorise un long dérèglement de tous les sens. Écoute les accords du jazz, du rhythm blues et descends lentement au cœur de la musique, tout au long du Mississippi de Texas. Bienvenue chez les beatniks. Ici, on aime tous le beat et on a tous les feuilles d'herbe de Walt Whitman. Les feuilles d'herbe, un grand bien. Vois-tu, Jack, chaque poème est un véritable psychotrope. Une bouffée du temps rapide, légère. La poésie, comme la marijuana, est une feuille d'herbe géniale. Et c'est même le grand poème des rencontres. Tu citais Rimbaud, Anna, mais il le disait déjà à son époque dans le fond de ses Ardennes. Par les soirs bleus d'été, il faut fouler l'air de nuit. Pas vrai, Batory? Tu comprends rien à la poésie de Rimbaud, Sapho. D'ailleurs, j'ai l'impression que tu comprends même pas bien français. C'est parce que j'ai parlé de drogue que tu dis ça, Iris? Dans cette société bien pensante, l'herbe est un sujet tabou. Partout, on s'effarouche. L'herbe, il ne faut surtout pas la légaliser, c'est de la drogue, c'est réservé aux junkies. Foutaise! D'abord, messieurs les législateurs, je vais vous dire une bonne chose. L'herbe crée moins d'accoutumance que le tabac. C'est l'écrivain William Burroughs qui dit ça. Et c'est un connaisseur. Et il affirme, Sapho, écoute-moi bien, que l'herbe a des vertus aphrodisiaques. Eh oui, aphrodisiaque. N'est-ce pas, Dill? C'est pas toi qui vas contredire ton petit Gabi? Et je vais vous dire une chose qui reste entre nous. On fait l'amour bien plus agréablement en ayant fumé avant. Doucement, Gabriel. T'oublies quand même que dans la bande à Bolo, ils sont plusieurs à être morts d'overdose. Alors, cherche pas à embrouiller ce gamin. Laisse tomber. Entre nous, ça collera jamais. Viens, approche-toi, mon petit Jack. Ce qui compte avant tout, c'est que tu te fasses ta propre expérience. Tu as raison, pars sur la route. Va au-devant de toi-même. Change de vie, change d'habit, change de sexe. C'est ton copain Gabi qui te le dit. Beat the road, Jack. Beat the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Beat the road, Jack. And don't you come back no more. Beat the road, Jack. La route est le meilleur moyen de couper les ponts. Tu n'as qu'à suivre la ligne blanche, le bitume, et tourner le dos à tout le système. De toute façon, t'as rien à perdre. La société est pourrie par l'économie industrielle. Crois-moi, le gouvernement nous exploite. La société nous exploite outrageusement. Elle nous fume notre jeunesse. Et quand elle nous a bien fumé, elle nous jette sur le trottoir à 30 ans comme un vieux joint. Grandir, étudier, se barder de diplôme, travailler, produire, consommer, travailler, produire, consommer. Et tout ça pourquoi? Pour finir un jour ou l'autre de chair à canon au Vietnam ou en Afghanistan. Mais parons-nous vite! Disparaissons dans la nature. Comme je descendais des plages impassibles. Je ne me sentis plus guidée par les haleurs. Les beaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau des couleurs. La véritable solution, ce serait... la révolution. Ouais! La révolution des sacs à dos. Ouais! La révolution des sacs à dos. Ouais! Imagine des milliers de millions de jeunes Américains comme toi, Jack, bouclant leurs sacs à dos et prenant la route des chercheurs d'or, escaladant des montagnes, jouant de la musique, récitant des milliers de millions de poèmes et faisant l'amour sur le soleil, sur le plage du Pacifique. Tu tournes sur la route et la plante grimpante de tes pieds devient le tournesol qui te fait tourner la tête. Let the sunshine, Anna. Let the sunshine, let the sun shining, the sun shining. Let the sun shine, let the sun shining, the sun shining. Let the sun shine, let the sun shining, the sun shining. Let the sun shine.
shining, the sun shining. Le train qui passe. L'énorme fracas de la machine noire. La route qui tape. Tic, tic, tic. Les hommes rouges et barbelés sur la loco. Waouh, waouh. Les conducteurs cyniques au compteur de vitesse. Cadillac, Pontiac, Ford Mustang. Boum, boum. Tout défile à toute allure. Le monde entier défile. Rock de l'étrange nuit illuminée. The call of the freedom scene. Can you feel the road that is under your feet? Your life is just in front of you. So follow me if you want to. Maybe you will fall, maybe you will feel pain. But this is the road and this is the game. Your life is just in front of you. So follow me if you want to. Can you feel the cold of the freedom here? Can you feel the road that is under your feet?